Артабан без һеҙҙең менән ҡылым тураһында һөйләшәбеҙ. Ҡылым, әлбиттә, телде өйрәнгән ваҡытта төп урында алып торған әйберҙәрҙең береһе, төп һүҙ төркөмдәренең береһе. Ғәрәп телендә ҡылым буйынса айырым ҡылым менән айырым фән шөғөлләнә, уны шулай уҡ сарф тип тә атайҙар, сөнки ул бик ҙур ғына өлкә һәм бик кәрәкле өлкә. Сөнки сит телдә һөйләшкән ваҡытта иң төп һүҙҙәр, әлбиттә, улар ҡылымдар. Беҙ үҙебеҙҙең ниндәй генә телмәребеҙҙә һүҙҙе ҡулланһаҡ та, ниндәй генә ваҡиға тураһында бәйән итһәк тә, һәр ваҡыт унда ниндәйҙер эш хәрәкәт, унда ниндәйҙер динамика бар. Һәм шул сәбәпле беҙ бына ошо ҡылымдарҙы ҡулланабыҙ. Һәм ҡылымдар ул нимәһе менән айырылып тора? Телде өйрәнгән ваҡытта улар башҡа һүҙҙәрҙән шуныһы менән улар беҙҙең һәр ваҡыт үҙгәрештә. Менә үҙҙәре динамиканы, то есть һәр ваҡыт хәрәкәтте белдергән кеүек, үҙҙәре лә һәр ваҡыт хәрәкәттә. Менә шуныһы менән ул бер яҡтан әҙерәк ауырыраҡ та, икенсе яҡтан ул йышыраҡ та ҡулланыла. Ҡылым тураһында дөйөм әйткәндә, ғәрәп телендә бөтә булған ҡылымдар да тип әйтергә була 3 хәрефтән барлыҡҡа килгән. 3 тамыр хәрефтән. Әлбиттә, бар ҡылымдар 4 тамыр хәрефтән барлыҡҡа килгәндәре. Әммә күп осраҡта улар беҙҙең 3 тамыр хәрефтән барлыҡҡа килгән. Шуға күрә лә беҙ оҙон ниндәйҙер берәй ғәрәп һүҙен алһаҡ та, уның нигеҙендә 3 кенә тамыр хәреф ятыуы ихтимал. Мәҫәлән, башҡорт теленә килеп ингән, әйҙәгеҙ ҡайһы бер һүҙҙәрҙе ҡарайыҡ. Мәҫәлән, истиғфар тигән һүҙ, истиғфар тигән һүҙҙе алып ҡараһаҡ, истиғфар. Менә бында беҙ күрәбеҙ башҡорт телендә 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 хәреф. Әммә ошо һүҙҙең нигеҙендә ғфр, ғафара тигән ҡылым ята, ғәфү итеү, яғни. Менә шуның кеүек, яғни оҙон-оҙон һүҙҙәрҙе алһаҡ та, уның нигеҙендә бер нисә генә һүҙ ята. Бер нисә хәреф кенә ята, тамыр хәреф. Шуға күрә лә тамыр хәрефтәр ғәрәп телендә күп осраҡта ул 3 була. Оҙон-оҙон һүҙҙәрҙә лә күп осраҡта ул беҙҙең 3 була. Бик һирәк осраҡта беҙ күрәбеҙ 4 тамыр хәрефле һүҙҙәрҙе. Тимәк, әйтеүебеҙсә, ҡылым ул беҙҙең төп 3 тамыр хәрефтән тора. Менә ошо 3 тамыр хәрефтән торған ҡылымдарҙы ғәрәп телендә беҙҙең Рәсәй ғәрәп теле белгестәре тип әйтәйек, Совет осоронан башлап, яғни беҙҙә ҡабул ителгән система буйынса беренсе порода, йә булмаһа беренсе төр тигән исем аҫтында йөрөтәләр. Уларҙы ғәҙәттә рим цифралары менән билдәләйҙәр. Шуға күрә лә дәреслектәрҙә һеҙ уларҙы тап менә ошо рим цифраһы аша күрә алаһығыҙ. Әммә әйтергә кәрәк, ғәрәп тел белемендә ғәрәптәр үҙҙәре әлбиттә бындай һүҙҙе порода тигән нумерацияны әлбиттә ҡулланмай. Әммә беҙҙең барлыҡ китаптар да ошоға ҡалыплашҡан, шуға күрә лә беҙ дә ошо тәртип буйынса ҡарап китербеҙ. Яғни, бөтә булған ҡылымдар ғәрәп телендә күпселеге тип әйтәйек, улар 3 тамыр хәрефтән тора. Һәм уларҙың үҙенсәлеге ошонан. Беренсе хәрефтең хәрәкә һәр ваҡыт ә, икенсе хәрефтеке ул беҙҙең үҙгәрә төрлөсә, һәм өсөнсөһө ул беҙҙең фәтха шулай ҡуйылған. Ә бында беҙҙең ә булыу ихтимал, һирәк осраҡта и, һәм тағы ла һирәгерәк осраҡта беҙҙең у булала. Әйҙәгеҙ бер-ике миҫал ҡарап китәйек. Кәтәбә дигән бер миҫалды яҙайыҡ. Кәтәбә. Был беҙҙең яҙырға. Тағы ла бер миҫал яҙайыҡ. Шәрибә. Шәрибә. Эсергә. Һәм тағы ла бер миҫал алайыҡ. Кәбүрә. Ул беҙҙең үҫергә. Менә күреүебеҙсә, беҙҙең был ҡылымдарҙың бөтәһендә лә тамырында 3 хәреф. Кәф, тә, бә хәрефтәре. Шин, ро, бә хәрефтәре. Кәф, бә, ро хәрефтәре. Һәм иғтибар итегеҙ, уларҙың беренсе хәрәкәһе бөтәһендә лә ә, фәтха яғни. Икенсе хәрәкәһе өсөһөндә өстөрлө. Кәтәбә тигәндә ә, шәрибә тигәндә кәсрә и, һәм кәбүрә тигәндә дамма у. Һәм һуңғылары, әлбиттә, әйтеүебеҙсә, ул бөтәһендә лә бер төрлө, яғни фәтха. Тимәк, менә ошо форма 3 хәрефтән тора. Тинек, уны шуға күрә лә беҙ беренсе порода, яғни беренсе төр ҡылым тип атайбыҙ. 3 хәрефтән тора һәм ошондай хәрәкәләре. Менә быларҙың туранан-тура тәржемәһе ул яҙырға, эсергә һәм үҫергә түгел, ул яҙҙы,
ул эсте һәм ул үтте. Менә без белүебезчә һәрбер телдә инфинитив дигән әйбер бар. Башкорт телендә уны уртак кылым дип атайлар. Ягъни инфинитив ул кылымның башлангыч формаһы. Әгәр дә мәсәлән без рус телендә что делать, что сделать дигән һорауга җавап биргән, нимә эшләргә дигән һорауга җавап биргән һүзне инфинитив дип алабыз, я булмаһа кылымның башлангыч формаһы дибез. Башкорт телендә лә ошо рус теле нигезендә тап ошо инфинитив формаһы алынган һәм без әйтәбез, башкорт телендә лә һүзлектәрдә без күрәбез барырга, күрергә, яшәргә дигән форманы. Әмма гарәп телендә ундай форма юк. Гарәп телендә инфинитив юк. Гарәп телендә нимә эшләргә дигән һорауга җавап биргән форма юк. Шул сәбәпле гарәп телендә башлангыч форма буларак өченче зат, үткән заман, берлектә, ир-егетте белдергән кылым алынган. Кәтәбә ул язды. Ир кеше берлектә, үткән заманда. Шәрибә ул эсте. Ир кеше үткән заманда берлектә. Кәбүрә шулай ук ул үтте, үткән заманда берлектә ир категориясына караган объект дип әйтәйек. Менә шуңа күрә лә ошо формаларны тап һез очратырһығыҙ һүҙлектәрҙә. Һәм уның тура тәржемәһе әйтеүебеҙсә, ул яҙҙы, ул эсте һәм ул үтте. Хәҙер инде менә үткән заманда ошо беренсе пароданы, беренсе төр ҡылымды ҡулланған ваҡытта беҙгә бит һәр ваҡыт ул кеше тураһында, өсөнсө зат тураһында ғына һөйләргә кәрәкмәй. Ҡайһы бер саҡта беҙгә әйтергә кәрәк үҙебеҙ тураһында, йәғни мин яҙҙым тип. Я булмаһа икенсе затҡа өндәшәбеҙ, һин яҙҙың. Я булмаһа күплектә беҙ яҙҙыбыҙ. Менә ошо осраҡта инде беҙ ошо ҡылымдарҙың нигеҙендә уларҙы зат менән үҙгәртә алабыҙ. Шуға күрә лә киләһе беҙҙең темабыҙ ҡылымдың үткән заманда зат менән үҙгәреше. Үткән заманда, тимәк, беҙ һөйләр өсөн үҙебеҙ тураһында, башҡа кешеләр тураһында һүҙлектә килгән ҡылымдарға махсус ялғау ғына өҫтәү кәрәк. Менә үткән заманда зат менән үҙгәреш ҡылымдарҙың бер ҙә ауыр түгел. Менә беҙ һеҙҙең менән әйтергә кәрәк икән, мәҫәлән, мин яҙҙым тип. Мин яҙҙым. Бының өсөн һүҙлектә беҙ һеҙҙең менән һүҙлек тураһында һөйләшеп киттек. Ишмурат Хәйбуллин тарафынан төҙөлгән рус ғәрәп актив һүҙлеге тигән һүҙлекте ҡулланырға кәрәк булыр. Унда беҙ махсус һылтанма эшләрбеҙ ул һүҙлекте ҡайҙан табырға була. Һәм дә шулай уҡ беҙ әйтеп киттек, шул уҡ авторҙың ғәрәпсә нисек һөйләшергә тигән китабының эсендә урынлаштырылған был һүҙлек. Һәм менә ошо мин яҙҙым тигән һүҙҙе, һөйләмде ғәрәп теленә ҡылымды дөрөҫөрәге тәржемә итер өсөн беҙ башта яҙырға тигән ҡылымды табабыҙ. Әлбиттә, ул әйтеүебеҙсә кәтәбә тигән формала килгән. Кәтәбә. Һәм әйтеүебеҙсә уның тәржемәһе ул яҙҙы. Әммә беҙгә әйтергә кәрәк мин яҙҙым тип. Менә бында иғтибар итегеҙ. Беренсе, икенсе хәрефтәрҙең хәрәкәләре шул көйөнсә ҡала. Тимәк, хәрәкәләр шул көйөнсә, уларға теймәйбеҙ. Өсөнсө хәреф әлбиттә ул шулай һаҡлана, әммә уның хәрәкәһе үҙгәреү ихтимал. Һәм унда өҫтәйбеҙ беҙ тағы ла мин тигәндә ту тигән хәрефте. Т хәрефе һәм өҫтөндә дамма. Уның алдынан һуңғы хәрефкә, өсөнсө тамыр хәрефте беҙ фәтха урынына ҡуябыҙ сукунды. Һәм килеп сыға кәтәпту. Мин яҙҙым. Кәтәпту мин яҙҙым. Һәм ошо уҡ шаблон буйынса беҙ башҡа беренсе төр, беренсе парода ҡылымдарҙы үҙгәртә алабыҙ. Әгәр дә, мәҫәлән, беҙ шулай уҡ икенсе берәй һүҙҙе әйтергә теләйбеҙ икән, мәҫәлән, шәрибә, мин эстем. Ошо уҡ ҡылымды яҙабыҙ ҙа, менә шәрибә. Һәм унда шулай уҡ беҙ өҫтәйбеҙ һуңғы хәрефкә сукунды, күреүебеҙсә сукунды. Уның аҙағына плюс ту. Туны өҫтәйбеҙ. Һәм килеп сыға шәрипту, мин эстем. Шәрипту шәй, мин сәй эстем, мәҫәлән. Шуға күрә лә менә бында беҙҙең әллә ни ауырлыҡ юҡ, тик мыны ҡушып яҙырға кәрәк буласаҡ. Кәтәпту тигәне беҙҙең аҙаҡтан ҡушып ошондайыраҡ формула буласаҡ. Кәтәпту. Мин эстем тигән форма, әлбиттә ҡушып яҙғанда, ул беҙҙең шәрипту тигеп ошолайыраҡ яҙыла. Тимәк, менә күреүебеҙсә, үткән заманда үҙгәртер өсөн ҡылымдың аҙағына махсус ялғауҙар ғына өҫтәргә кәрәк. Мин тип әйткән ваҡытта беҙ ту тигән ялғауҙы өҫтәйбеҙ.
Уның алдынан, туның алдынан торган хәрефкә сукун куярга шулай ук онытмайбыз. Артабан һин яздың дип, әгәр дә без егет кешегә өндәшәбез икән, был осракта без ошо ук ниндәйдер кылымга өстәйбез тә дигән ялгауҙы. Тә. Һәм уның алдынан торган хәрефкә без шулай ук сукунды куябыз. Без тамыр хәрефтәрҙе ғәҙәттә ошолай ҡара пунктир менән билдәләйбез. Ягъни был тамыр хәрефтәр. Бында төрлө кылым торыу ихтимал, төрлөсә кылым торыу ихтимал. Әммә һуңғы хәрефендә сукун һәм бында тә. Мәсәлән, әгәр дә без барырга дигән кылымды алһак, зәһәбә. Менә без күрәбез шулай ук ул безнең беренсе пароданан, беренсе төрдән ринципы менән билдәләнек һәм зәһәбә. Зәһәбә. Һәм ошонда һин бардың дип әйтер өсөн үткән заманда егет кешегә ошо хәрефтәрҙе менә бында куябыз. Зә, һә һәм һуңғы хәрефе бының өҫтөндә безнең сукун. Һәм шуға күрә лә зәһәбтә. Мәсәлән, зәһәбтә һин бардың ҡайҙалыр. Зәһәбтә ҡайҙалыр һин бардың һәм егет кешегә әйтәбеҙ. Артабан ҡыҙ кешегә әйтер өсөн ғәрәп телендә ҡыҙ кешегә махсус айырым форма ҡулланыла. Икенсе затта һин тигәндә һин ҡайҙалыр барҙың, һин нимәлер эшләнең, һин яҙҙың һәм башҡаһы. Беҙ унда шулай уҡ тәне өҫтәп торабыҙ ҙа, тик аҫтында кәсере ҡуябыҙ. Зәһәбти. Тимәк, әйҙәгеҙ ҡарайыҡ әле. Ошо уҡ тә беҙҙең өс затты белдерә. Зәһәпту булһа, мин барҙым. Зәһәптә булһа, һин барҙың. Зәһәпти булһа, һин барҙың, тик ҡатын-ҡыҙ. Шуға күрә лә ошо тә мин, һин һәм һин ҡатын-ҡыҙ тигәнде белдерә, әммә хәрәкәләре генә айырыла. Зәһәпту дамма менән мин барҙым. Зәһәптә фәтхә менән һин барҙың һәм зәһәпти кәсрә менән һин барҙың, ҡатын-ҡыҙ тураһында һүҙ бара. Артабан дауам итәбеҙ һәм берлектә торган һүҙҙәрҙән өсөнсө затҡа килгәндә ул барҙы. Ир егет тураһында һүҙ барһа, менә бында беҙ бер нимә лә өҫтәмәйбеҙ. Бер нимә лә өҫтәмәйбеҙ, яғни нисек бар, шулай ҡала. Сөнки беҙ әйтеүебеҙсә, һүҙлектә бирелгән ҡылымдар өсөнсө зат үткән заманды белдерә. Сөнки ғәрәп телендә инфинитив формаһы юҡ. Шуға күрә лә беҙ уларҙы шулай уҡ тәржемә иткәндә дөрөҫөрәк тә булар. Менә киләсәктә инде беҙ, мин уйлайым, шундай һүҙлектәр барлыҡҡа килер тип. Яғни кәтәбә яҙырға тип түгел, ул яҙҙы тип тәржемә ителгән һүҙлектәр. Ул беренсенән аңлайышлыраҡ булыр ине һәм практик йәһәттән әлбиттә ҡулайыраҡ булыр ине тип уйлайбыҙ. Тимәк, менә ошо өс хәреф ул беҙҙең үткән заманды белдерә. Әгәр ҙә, мәҫәлән, беҙ һүҙлектә яҙырға тигәндә кәтәбә тигән һүҙҙе күрәбеҙ икән, өсөнсө затта ул яҙҙы, ул ир егет яҙҙы тигәндә ошо кәтәбәне беҙ ҡулланабыҙ. Артабан дауам итәбеҙ, әгәр дә ҡатын-ҡыҙ булһа, ул рус телендә ана булған был осраҡта беҙ шулай уҡ ошонда, ошо уҡ ҡылымға өҫтәйбеҙ тә хәрефен һәм уның өҫтөндә сукун. Һәм иғтибар итегеҙ, бының бер үҙенсәлеге һуңғы хәрефтең өҫтөндә фәтхә була. Һуңғы хәрефтең өҫтөндә фәтхә һаҡлана. Һәм кәтәбә тигән ҡылымды алһаҡ, яҙырға, яғни ул яҙҙы, әммә ҡатын-ҡыҙ яҙҙы тип әйтер өсөн беҙ ошонда кәтәбәне өҫтәйбеҙ ҙә һәм беҙҙең күреүгесә килеп сыға кәтәбәт. Кәтәбәт, ул яҙҙы, ҡатын-ҡыҙ, кәтәбәт. Менә ошондайыраҡ беҙҙең форма өсөнсө заттың берлегенә ҡарата. Әйтеп үтеүебеҙсә, ғәрәп телендә икелек бар. Икелек. Әгәр дә беҙ ике кеше тураһында һүҙ барһа, был осраҡта махсус ҡылымдың зат менән үҙгәреү формаһы була. Әйтергә кәрәк, икелек беренсе затҡа ҡағылмай. Яғни беҙ барҙыҡ, беҙ икәүләп барҙыҡ дигән ғәрәп телендә форма юҡ. Шуға күрә лә уның урынына беҙҙең күплек ҡулланыла. Бына һеҙ икәү барҙығыҙ, улар икәү барҙы, улар икәү ҡатын-ҡыҙ барҙы дигән осраҡта айырым формалар бар. Әйҙәгеҙ ҡарап китәйек. Әгәр дә беҙгә һеҙ икәүләшеп барҙығыҙ, мында айырма юҡ, егет кеше менән ҡыҙ кешеме, әллә ике ҡыҙмы, әллә ике егетме, бер үк форма ҡулланыла. Тимәк, беҙ тамыр ҡылымды алабыҙ ҙа, артабан ул да өҫтәйбеҙ ошондай ялғауҙы. Түмә. Һәм уның һуңғы хәрефкә ҡуябыҙ сукун. Әгәр дә, мәҫәлән, беҙ кәтәбә тигән ҡылымды шулай уҡ алһаҡ, кәтәбә, ана беҙ аны яҙҙык, кәтәбә тигән ҡылымды алдыҡ яҙырға. Һәм беҙгә әйтергә кәрәк, һеҙ икәүләшеп яҙҙығыҙ. Тимәк, әйҙәгеҙ беҙ уларҙы үҙгәртәйек, икелекте әйтеп ҡарайыҡ. Беренсенән, менә бындағы сукунды ҡуябыҙ, кәтәп, артабан өҫтәйбеҙ түмә. Кәтәп, түмә, һеҙ икәүләп яҙҙығыҙ. Тағы ла берҙе иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Бында айырма юҡ. Бер егет менән бер ҡыҙ яҙғанмы уны,
ике кыз язганмы, әллә ике егет язганмы, ошо бер үк форманы кулланабыз. Артабан өченче заттагы шулай ук безнең икелекте белдерүче сүз бар. Өченче затта сак кына катмарлырак, әгәр дә ике егет эшләгән булһа, аерым форма, ике катын-кыз эшләһә, аерым форма. Бер егет менән бер кыз эшләһә, барыбер без уларны ир егетте белдерүче формага куябыз. Чөнки ир егетте белдерүче форма мужской род дип әйтәбез, ир егетте белдерүче категория гарәп телендә шулай ук дөйем категория булып та тора. Шуңа күрә лә әйдәгез без һезнең менән карап китәйек. Башта ир егетте белдерүче. Ул ике ир егет язды дип әйтһәк, я булмаһа бер егет бер кыз язды дисәк, бу осракта нимә эшләйбез? Без ошо кылымга алифте генә өстәйбез. Һәм уның алдынан әлбәттә фатха булачак. Шуны да онытмайбыз. Димәк, ул ике егет язды дисәк, катаба. Һәм монда алиф һудып әйтелә. Катаба. Алиф һудыла. Катаба. Аңлаешлы булсын өчен. Артабан әгәр дә инде безнең ике кыз гына ниндәйдер хәрәкәттә башкарһа, бу осракта ошо алифтең алдынан тагыла та өстәлә. Уның алдынан шул ук фатха хаклана. Һәм безнең килеп сыга инде, менә бында без ошонда тәне өстәргә тиеш булабыз. Катабата. Ул ике кыз язды. Катабата. Ихтибар итегез, өченче затта икелекте белдергән вакытта асык ижектәр, ябык ижектәр бында яңгырамай. Катаба һәм катабата. Артабан без һезнең менән күплеккә күчәбез. Күплеккә килгәндә без нимәнеләр эшләнек дип әйтер өчен, ошо ук шаблондың һуңгы хәрефе сукун менән була һәм онда нә дигән ялгау өстәлә. Нә дигән ялгау өстәлә. Мәсәлән, шулай ук без яздык дип әйтер өчен, без катаба дип дигән форманы алабыз, хүзлектән күчереп алабыз. Хүзлектә менә тап ул шулай язылган. Хәзер без аны үзебезчә үзгәртәбез. Димәк, беренче менә сукунды монда куябыз. Артабан өстәйбез монда нә. Һәм килеп сыга катабна. Әлбәттә, моны безгә кушып язарга кирәк булачак. Катабна без яздык. Коран Кәримдә еш кына ошо беренче зат исеменнән Аллаһ Тәгалә әйтә. Җагална, мәсәлән, без барлыкка килтердек һәм башкалары, ягъни Коранда бу безнең еш осраган заман формаһы дип әйтәйек. Икенче затта ике форма бар. Һез ир егеттәр һәм һез катын-кызлар дип. Һәм менә бында без ошо һуңгы хәрәкәгә әлбәттә гадәттәгечә сукун тора, һәм менә унда тагыла без өстәйбез тум дигән ялгауды. Тум. Һәм без килеп сыга һез яздыгыз дигән форма катабтум. Катабтум, ягъни һез яздыгыз. Катабтум, һез яздыгыз. Бу ир егеттәр. Артабан шулай ук катын-кызларга без әйтһәк, һез яздыгыз дигән форманы әйтергә теләһәк, бу осракта гадәттәгечә һуңгы хәрефте сукун менән куябыз һәм без монда өстәйбез тунна дигән ялгауды. Тунна. Һәм килеп сыга, һез яздыгыз, мәсәлән, шул ук катаба дигән кылымды мисалга алһак, катаб тунна. Һәм әгәр дә инде ошондай мисалды без кайдалар осратабыз икән, димәк без монда күрәбез тик катын-кыз тураһында гына һүз бара. Мәсәлән, Коранда асынап та шундай аяттар бар. Онда менә ошо аяттардагы ялгауларга карап кына без аңлай алабыз. Димәк, монда һүз тик катын-кызлар тураһында гына бара. Ир егеттәр бу мәсьәләләр дип әйтәйек, бу эшләрдә катнашмай. Оны ошо тап контекст буенча ла түгел, хатта ошо кылымдың составы, уның формаһы буенча ла белергә була. Артабан безнең өченче затның күплеге калды. Ул да булһа, димәк, һез бардыгыз дигән шулай ук ике формаһы бар. Һез бардыгыз ир егеттәр һәм һез бардыгыз катын-кызлар. Димәк, үткән заманда нимәнеләр эшләнегез? Мотлак рәвештә бардыгыз түгел, һез нимәнеләр эшләнегез, ниндидер эштә башкардыгыз үткән заманда. Ир егеттәр булган вакытта игътибар итегез, онда безнең өстәлә вау, бу вау җәмигә дип атала, ягъни күплекте белдерүче вау, һәм уның адагыннан мотлак рәвештә алиф була. Игътибар итегез, бу алиф безнең укылмай, ул вауды каплап тора. Итегездә була, без һезнең менән беренче дәрестә һөйләшкәннек, алиф хәрефе ул ябай гына хәрефкә охшаган булһа ла, халкыбызда әйтмешләй, уны таяк дип кенә белергә булһа ла, әмма уның функцияһы гарәп телендә күп кенә. Һәм менә без күрүебезсә, ошо ваул җәмигә, күплекте белдерүче вауның каплап тору функцияһы ла алифкә керә. Һәм шуңа күрә лә, менә бу осракта алиф укылмай.
Демәк, адағында у тип кенә укыйбыз, әлифте укымайбыз. Әлифтең функцияһы монда башкасарак. Һәм әлбиттә, вау булганга күрә, уның алдынан фонетик закондарға ярашлы һуңгы хәреф дамма хәрәкәһе менән билдәләнә. Һәм әгәр дә инде без улар яздылар дип әйтергә теләһәк, демәк, кәтәбу дип әйтергә тиеш булабыз. Кәтәбу. Игътибар итегез, әлиф укылмай. Кәтәбу. Демәк, улар яздылар, ир-егеттәр. Артабан, әгәр дә улар, ҡатын-ҡыҙҙар, нимәнеләр эшләнеләр дип әйтергә теләһәк, безнең һуңғы хәрәкәбеҙ, ул һуңғы хәрефебеҙ сукун менән билдәләнә, һәм был ҡылымға нә дигән ялғау өҫтәлә, ягъни нун һәм фәтхә. Һәм беҙҙең килеп сыға, улар ҡатын-ҡыҙҙар яҙҙылар, кәтәбнә. Кәтәбнә. Улар ҡатын-ҡыҙҙар яҙҙылар. Бына күреүебеҙсә, бөтәһе ғәрәп телендә ошондай формаларҙың һаны 13 булды. Тимәк, берлектә беҙҙең мин, һин ҡатын-ҡыҙ, ул ҡатын-ҡыҙ, бөтәһе 5 булды. Артабан икелек беҙҙең булды. Һеҙ икәү. Мында айырма юҡ, бер генә форма. Артабан улар икәү ир-егет, улар икәү ҡатын-ҡыҙ. Күплеккә килгәндә беҙ, һеҙ ҡатын-ҡыҙҙар, һәм улар ир-егеттәр, һәм улар ҡатын-ҡыҙҙар. Менә күреүебеҙсә, ғәрәп телендә бөтәһе 13 форма бар. Шуға күрә лә буларҙы беҙҙең иҫтә ҡалдырырға кәрәк. Үткән замандың ауырлығы юҡ. Ни бары ошо һуңғы ялғауҙарҙы ятлап алып иҫтә ҡалдырырға кәрәк. Тимәк, мин булһа ту өҫтәлә, һин булһаң тә, һин ҡатын-ҡыҙ ти, ул булһа бер нимә лә өҫтәлмәй, һүҙлектәге һүҙҙе алабыҙ. Әгәр ҙә ул булһа ҡатын-ҡыҙ, рус телендә ана, тимәк, беҙ әйтәбеҙ унда т өҫтәлә асыҡты сукун менән. Менә ошоларҙы иҫтә ҡалдырабыҙ. Һәм иғтибар итегеҙ тағы ла бер әйбергә, һуңғы хәрефтең өҫтөндә һәр ваҡыт сукун булмай. Ҡайбер саҡта унда фәтхә, ҡайбер саҡта унда дамма була. Ана шуға ла иғтибарығыҙҙы йүнәлтергә кәрәк булыр. Ҡылымдарға килгәндә тағы ла бер мәсьәләгә туҡталып китергә кәрәк булыр. Ул да булһа, беҙ әйтеүебеҙсә, әлегә беҙ һеҙҙең менән ҡараған ҡылымдар, улар беҙҙең беренсе пародала, яғни беренсе төркөмгә ҡараған ҡылымдар. Һәм әйтеүебеҙсә, беренсе парода тип билдәләнгән ҡылымдарҙың үҙенсәлеге, улар бөтәһе лә 3 хәрефтән тора, һәм өсөһө лә улар тамыр хәреф. Менә ҡарайбыҙ, 1 хәреф, 2 хәреф, 3 хәреф. Менә шуға күрә лә уларҙы беҙ беренсе тип билдәләнек. Тағы ла ҡылымдарҙы бүлеп ҡарарға була, уларҙы рус телендә, йә булмаһа башҡа телдәрҙә таралған ҡағиҙә булараҡ дөрөҫ һәм дөрөҫ булмаған ҡылымдар. Ундай терминды һеҙ ишеткәнегеҙ бар. Инглиз телендә лә ундай ҡылымдар бар, рус телендә лә һәм башҡалары. Дөрөҫ һәм дөрөҫ булмаған ҡылымдар. Яғни ул нимә менән бәйле? Тимәк, дөрөҫ булған ҡылымдар бер шаблонға, бер үлсәмгә ярашлы үҙгәрә, зат һәм һан менән, ә инде дөрөҫ булмаған ҡылымдар, улар беҙҙең иҫкәрмә булып тора, уларҙы йыш осраҡта ятлап алырға кәрәк. Һәм ғәрәп теленә килгән ваҡытта дөрөҫ булмаған ҡылымдар тип шулай уҡ айырым төркөмдәрҙе билдәләйҙәр. Ысынлап та уларҙың зат һәм заман менән үҙгәреше саҡ ҡына икенсерәк килеп сыға. Яғни, ғәҙәти беҙ һеҙҙең менән менә әле үткән заманда ҡараған шаблонға тура килеп етмәүе, йә булмаһа башҡасараҡ булыу ихтимал. Әммә нигеҙҙә ул тура килә. Әммә бында саҡ ҡына башҡа факторҙар был мәсьәләгә йоғонто яһай. Уларҙы беҙ һеҙҙең менән шулай уҡ киләсәктә ҡарап китербеҙ. Ә әлегә нимә әйтеп китәһегеҙ килә? Ниндәй ҡылымдарҙы дөрөҫ һәм ниндәй ҡылымдарҙы дөрөҫ түгел тип әйтергә була һуң? Дөрөҫ тип әйтәбеҙ беҙ, әгәр ҙә ошо 3 хәреф тә, ул өсөһө лә тартынҡы булһа. Тартынҡы хәрефтән булһа, тимәк, улар дөрөҫ ҡылымдар. Әгәр ҙә шуларҙың береһе, ошо 3 тамыр хәрефтең береһе генә һуҙынҡы булһа, яғни әлиф, вау, йә булмаһа әлиф маҡсура икән, тимәк, ул беҙҙең дөрөҫ булмаған ҡылымдар рәтенә инә һәм уларҙың ошо зат менән үҙгәрешендә башҡасараҡ булыуы ихтимал. Шуға күрә лә әлегә беҙ һеҙҙең менән дөрөҫ булған ҡылымдарҙы ҡарайбыҙ һәм дөрөҫ булған ҡылымдарҙы әйтеүебеҙсә, 3 хәрефе лә ул тик тартынҡынан торорға тейеш. Дөрөҫ булмаған ҡылымдар буйынса беҙ һеҙҙең менән айырым һөйләшербеҙ.